Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamekaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, etena saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Etadaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇādhāno, Iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍāno, iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ Paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, itinā tissa vijjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ kaṇantānaṃ, yadidaṃ guṇadhāno, Iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadāno iminā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ Paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, itinā saccavajjena, tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ, yadidaṃ koṇḍaḍāno, Iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena tathāme hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itina saccavajjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ Paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ yadidaṃ koṇḍaḍḍhano, Iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamaggaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ gaṇantānaṃ yadidaṃ guṇadhāno, iminā saccavajjena saddhiṃ hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā. Idamakaṃ bhikkhave mama sāvakānaṃ bhikkhūnaṃ paṭhamaṃ salākaṃ ganantānaṃ. Yadidaṃ koṇḍaḍḍhano itinā tissa vijjena tathā me hotu sabbadā.